Je suis le ténébreux, le veuf, l'inconsolé, le prince d'Aquitaine, à la tour abolie. Ma seule étoile est morte, et mon luth constellé porte le soleil noir de la mélancolie. Dans la nuit du tombeau, toi qui m'as consolé, rends-moi le Posillipe et la mer d'Italie, la fleur qui plaisait tant à mon cœur désolé, et la treille ou le pampre à la rose salie. Suis-je amour ou Phébus, Lusignan ou Biron? Mon front est rouge encore du baiser de la reine. J'ai rêvé dans la grotte où nage la sirène. Et j'ai 2 fois, vainqueur, traversé l'Achéron, modulant tour à tour sur la lyre d'Orphée les soupirs de la sainte et les cris de la fée. Bonsoir les gens. Nous vous souhaitons la bienvenue à ce live en direct du foyer culturel de Montigny-le-Tilleul, que nous remercions pour son accueil. Merci donc à Madame la bourgmestre, Madame Marie-Hélène Knops, à Monsieur l'échevin de la culture, Monsieur Joseph Courceau, à tout le collège communal, ainsi bien sûr qu'à l'équipe du foyer culturel qui nous accompagne ce soir, avec Jean-Yves au son et Patrick à la lumière. Nous sommes donc la compagnie de la Grande Ourse et nous vous invitons à un voyage à travers notre dernier spectacle, Poète maudit, maudit poète. C'est un voyage un peu étrange, puisque voilà que un spectacle qui est prévu pour être donné dans un cadre intimiste se retrouve relayé un peu partout dans le monde. Donc, sans être trop long, nous voulons dire un grand bonsoir et que nous sommes heureux de jouer ce soir pour vous à tous nos amis de Belgique d'abord et d'ailleurs, à nos amis d'Arménie, du Québec, de France, du Japon et du Sénégal. Prenez bien soin de vous et pour ceux qui sont malades, on vous souhaite un prompt rétablissement. Après El Desdichado de Gérard de Nerval, voici du même Gérard de Nerval, Fantaisie. Il est un air pour qui je donnerais tout Rossini, tout Mozart et tout Weber. Un air très vieux, languissant et funèbre, qui pour moi seul a des charmes secrets. Or, chaque fois
que je viens à l'entendre. De 200 ans, mon âme rajeunit. C'est sous Louis XIII. Et je crois voir s'étendre un coteau vert que le couchant jaunit. Puis un château de briques à coins de pierre, aux vitraux teints de rougeâtre couleur, ceint de grands parcs, avec une rivière baignant ses pieds qui coule entre des fleurs. Puis une dame, à sa haute fenêtre, blonde, aux yeux noirs, en ses habits anciens, que dans une autre existence peut-être j'ai déjà vu et dont je me souviens. Le texte suivant s'appelle « La cousine ». Et je dois dire la vérité. Salut Isabelle, salut Béatrice. Que passer son adolescence avec quelques cousines et puis les amis des cousines a un charme discret. Ceux qui n'ont pas eu de cousine ou de cousins ont certainement manqué quelque chose. La cousine. L'hiver a ses plaisirs. Et souvent, le dimanche, quand un peu de soleil jaunit la terre blanche, avec une cousine, on sort se promener. Et ne vous faites pas attendre pour dîner, dit la mère. Et quand on a bien, aux Tuileries, vu sous les arbres noirs, les toilettes fleuries, la jeune fille a froid, et vous faites observer que le brouillard du soir commence à se lever. Et l'on revient, parlant du beau jour qu'on regrette, qui s'est passé si vite, et de flammes discrètes. Et l'on sent, en rentrant, avec grand appétit, du bas de l'escalier, le dindon qui rôtit. Les poètes maudits avaient certes beaucoup de talent, mais pas toujours celui d'être heureux. Gérard de Nerval avait donc composé de son vivant une épitaphe. Il a vécu gai, tantôt comme un Sansonnette, tour à tour amoureux, insoucieux et tendre, tantôt sombre et rêveur comme un triste Clitandre. Un jour, il entendit qu'à sa porte on sonnait. C'était la mort. Alors, il la pria d'attendre qu'il eût posé le poing à son dernier sonnet. Et puis, sans s'émouvoir, il s'en alla s'étendre au fond du coffre froid où son corps frissonnait.
Il était paresseux à ce que dit l'histoire. Il laissait trop sécher l'encre dans l'écritoire. Il voulait tout savoir, mais il n'a rien connu. Et quand vint le moment où là de cette vie, un soir d'hiver, enfin, l'âme lui fut ravie, il s'en alla, disant: pourquoi suis-je venu? Nous vous invitons au voyage avec Charles Baudelaire. Mon enfant, ma sœur, songe à la douceur d'aller là-bas vivre ensemble. Aimer à loisir, aimer et mourir au pays qui te ressemble. Les soleils mouillés de ces ciels brouillés, pour mon esprit, ont les charmes si mystérieux de tes traîtres yeux brillants à travers leurs larmes. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Des meubles luisants, polis par les ans, décoreraient notre chambre. Les plus rares fleurs mêlant leurs odeurs aux rares senteurs de l'ambre. Les riches plafonds, les miroirs profonds, la splendeur orientale, tout y parlerait à l'âme en secret, sa douce langue natale. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Vois sur ces canaux dormir ces vaisseaux dont l'humeur est vagabonde. C'est pour assouvir ton moindre désir qu'ils viennent du bout du monde. Les soleils couchants revêtent les champs, les canaux, la ville entière d'hyacinthe et d'or. Le monde s'endort dans une chaude lumière. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Nous allons poursuivre ce voyage avec Élévation de Charles Baudelaire. Au-dessus des étangs, au-dessus des vallées, des montagnes, des bois, des nuages, des mers, par-delà le soleil, par-delà les éthers, par-delà le confin des sphères étoilées, mon esprit
brumeux avec agilité. Et comme un bon nageur qui se pâme dans l'onde, tu sillonnes gaiement l'immensité profonde avec une indicible et mâle volupté. Envole-toi bien loin de ces miasmes morbides. Va te purifier dans l'air supérieur et bois comme une pure et divine liqueur le feu clair qui remplit les espaces limpides. Derrière les ennuis et les vastes chagrins qui chargent de leur poids l'existence brumeuse. Heureux celui qui peut, d'une aile vigoureuse, s'élancer vers les champs lumineux et sereins. Celui dont les pensées, comme des alouettes, vers les cieux le matin prennent un libre essor, qui plane sur la vie et comprend sans effort le langage des fleurs. Et des choses muettes. Après cette petite promenade dans les airs supérieurs, nous allons explorer les bas-fonds où va nous entraîner nos âmes pécheresses. Nous y serons en bonne compagnie. Quoique, Don Juan aux enfers. Quand Don Juan descendit vers l'onde souterraine, et lorsqu'il eut donné son obol à Charon, un sombre mendiant, l'œil fier comme Antisthène, d'un bras vengeur et fort, saisit chaque aviron. Montrant leurs seins pendants et leurs robes ouvertes, des femmes se tordaient sous le noir firmament, et comme un grand troupeau de victimes offertes, derrière lui traînait un long mugissement. Sganarelle en riant lui réclamait ses gages, tandis que Don Luis, avec un doigt tremblant, montrait à tous les morts, errant sur les rivages, le fils audacieux qui railla son front blanc. Frissonnant sous son deuil, la chaste et maigre Elvire, près de l'époux perfide et qui fut son amant, semblait lui réclamer un suprême sourire où brilla la douceur de son premier serment. Tout droit dans son armure, un grand homme de pierre se tenait à la barre et coupait le flot noir. Mais le calme héros, courbé sur sa rapière, regardait le sillage et ne daignait rien voir. L'horloge.
l'horloge. Dieu sinistre, effrayant, impassible, dont le doigt nous menace et nous dit « Souviens-toi, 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 souviens-toi. » Les vibrantes douleurs dans ton cœur plein d'effroi se planteront bientôt comme dans une cible. Le plaisir vaporeux fuira vers l'horizon ainsi qu'une sylphide au fond de la coulisse. Chaque instant te dévore un morceau du délice à Cham comme accordé pour toute sa saison. « 3600 fois par heure, la seconde chuchote « Souviens-toi, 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 souviens-toi. » Rapide, avec sa voix d'insecte, maintenant dit « Je suis autrefois » et j'ai pompé ta vie avec ma trompe immonde. Remember! Souviens-toi, prodigue, est homme est mort. Mon gosier de métal parle toutes les langues. Les minutes, mortels folâtres, sont des gangs qu'il ne faut pas lâcher sans en extraire l'or. Souviens-toi que le temps est un joueur avide qui gagne sans tricher, à tout coup. C'est la loi! Le jour décroît, la nuit augmente. Souviens-toi, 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 souviens-toi. Le gouffre a toujours soif. La clepsydre se vide. Tantôt sonnera l'heure où le divin hasard, où l'auguste vertu, ton épouse encore vierge, ou le repentir même, oh, la dernière auberge, où tout te dira « Meurs, vieux lâche, il est trop tard !» Heureusement pour nous compter les temps, les minutes et les secondes, il y a la musique. La musique, souvent, me prend comme une mère vers ma pâle étoile, sous un plafond de brume ou dans un vaste éther, je mets à la voile, la poitrine en avant et les poumons gonflés comme de la toile. J'escalade le dos des flots amoncelés que la nuit me voile. Je sens vibrer en moi toutes les passions d'un vaisseau qui souffre. Le bon vent, la tempête et ses convulsions sur l'immense gouffre me bercent. D'autres fois,
calme plat, grand miroir de mon désespoir. Voilà, si certains d'entre vous ont envie de continuer le voyage avec nous. Donc ce soir, nous allons faire un set d'environ 50 minutes. Ce spectacle dure en fait 2 fois 40 minutes dans sa formule totale. Il est disponible chez vous, mais surtout, demain, nous serons place verte à Charleroi pour 2 représentations, la première à 14h30, la deuxième à 16h30. C'est un spectacle Covid compris. Le texte probablement le plus connu d'Arthur Rimbaud, que vous avez tous étudié à l'école, que vous avez détesté. Ma bohème. Je m'en allais, les poings dans mes poches crevés, mon paletot d'aussi devenait idéal. J'allais sous le ciel, ô muse, et j'étais ton féal. Oh là là, que d'amour splendide j'ai rêvé. Mon unique culotte avait un large trou. Petit pousset rêveur, j'égrenais dans ma course des rimes. Mon auberge était à la grande ours. Mes étoiles au ciel avaient un doux froufrou. Et je les écoutais. Assis au bord des routes, ces bons soirs de septembre, où je sentais des gouttes de rosée à mon front comme un vin de vigueur, où, rimant au milieu des ombres fantastiques, comme des lyres, je tirais les élastiques de mes souliers blessés. Un pied contre mon cœur. On va faire une petite incursion dans le domaine des enfants. La Belle au bois dormait de Paul Verlaine. La Belle au bois dormait. Cendrillon sommeillait. Madame Barbe-Bleue, elle attendait ses frères. Et le petit Pousset, loin de l'ogre Silet, se reposait sur l'herbe en chantant des prières. L'oiseau couleur du temps planait dans l'air léger qui caresse la feuille au sommet des bocages. Très nombreux, tout petits et rêvant d'ombrager semailles, fenaisons et les autres ouvrages.
les fleurs des champs, les innombrables fleurs des champs, plus belles qu'un jardin où l'homme a mis ses tailles, ses coupes et son goût à lui. Les fleurs des gens flottaient comme un tissu très fin dans l'or des pailles. Et fleurs en simple ôtait au vent sa crudité, au vent fort, mais alors atténué de l'heure où l'après-midi va mourir. Et la bonté du paysage au cœur disait: mais meurs ou demeure. Les blés encore verts, les seigles déjà blonds accueillaient l'hirondelle en leur flot pacifique. Un tas de voix d'oiseaux criaient vers les sillons si doucement qu'il ne faut pas d'autre musique. Baudin rentre. En bas à la retraite, écoutez, dans les États voisins de Riquet à la houppe. Et nous joignions l'auberge, enchantée, esquintée, le bon coin où se coupe et se trempe la soupe. Les trois textes suivants sont probablement les plus connus de Paul Verlaine. Nous commençons par Mon rêve familier. Je fais souvent ce rêve étrange et pénétrant d'une femme inconnue et que j'aime et qui m'aime et qui n'est à chaque fois ni tout à fait la même, ni tout à fait une autre. Et m'aime, et me comprend. Car elle me comprend. Et mon cœur, transparent, pour elle seule, hélas, cesse d'être un problème. Pour elle seule. Et les moiteurs de mon front blême, elle seule, laissée rafraîchir en pleurant. Est-elle brune, blonde ou rousse? Je l'ignore. Son nom. Je me souviens qu'il est doux et sonore, comme ceux des aimés que la vie exila. Son regard est pareil au regard des statues. Et pour sa voix lointaine et calme,
et grave. Et là, l'inflexion des voix chères qui se sont tues. Le ciel est par-dessus les toits. Le ciel est par-dessus les toits, si bleu, si calme. Un arbre, par-dessus les toits, berce sa palme. La cloche, dans le ciel qu'on voit, doucement teinte. Un oiseau sur l'arbre qu'on voit chante sa plainte. Mon Dieu, la vie est là, simple et tranquille. Cette paisible rumeur-là vient de la ville. Qu'as-tu fait? Ô toi que voilà, pleurant sans cesse, dis, qu'as-tu fait? Toi que voilà, de ta jeunesse. Le troisième texte de cette série joyeuse et aérienne est « Il pleure dans mon cœur ». Il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville. Quelle est cette langueur qui pénètre mon cœur? Ô doux bruit de la pluie, par terre et sur les toits, pour un cœur qui s'ennuie, oh, le bruit de la pluie. Il pleure sans raison dans ce cœur qui s'écœure. Quoi? Nulle trahison, ce deuil est sans raison. C'est bien la pire peine de ne savoir pourquoi, sans amour et sans haine, mon cœur a tant de peine. L'amour n'est pas que romantique, éthéré. Il est chez Verlaine parfois aussi charnel. Que ton âme soit blanche ou noire. Que ton âme soit blanche ou noire. Que fait ta peau de jeune ivoire est rose et blanche et jaune un peu. Elle sent bon ta chair, perverse ou non. Que fait, puisqu'elle verse la mienne de chair, nom de Dieu? Elle la verse, ma chair folle, ta folle de chair, ma parole, la plus sacrée, et que donc bien. Quelques réserves qui la tiennent, elle s'en donne, nom d'un chien. Quant à nos âmes, dis,
madame. Tu sais, mon âme et puis ton âme, nous en moquons-nous? Ah, que non pas. Seulement, nous sommes au monde, ici-bas, sur la terre ronde, et non au ciel, mais ici-bas. Or, ici-bas, il faut qu'on profite du plaisir qui passe si vite et du bonheur de se pâmer. Tel l'eau va, tel l'oiseau chante, et tel, nous ne devons qu'aimer. Et nous allons terminer avec « Tu fus une grande amoureuse ». C'est pas un message personnel, c'est le titre du poème. Tu fus une grande amoureuse, à ta façon, la seule bonne, puisqu'elle est tienne, et que personne plus que toi ne fut malheureuse après la crise de bonheur que tu portas avec honneur. Oui, tu fus comme une héroïne, et maintenant tu vis, statue toujours belle, sur la ruine d'un espoir qui se perpétue en dépit du sort évident. Mais tu persistes cependant. Pour cela, je t'aime et je t'admire encore mieux que je ne t'aime, peut-être. Et ce m'est un suprême orgueil d'être meilleur ou pire que celui qui fit tout le mal, d'être à tes pieds, tremblant, féal. Use de moi, je suis ta chose, mon amour, va, ton humble esclave, prêt à tout ce que tu lui proposes, ta volonté dure et suave, prompt à jouir, prompt à souffrir, prompt vers tout, hormis pour mourir. Mourir dans mon corps et mon âme, je le veux si c'est ton caprice. Quand il faudra que je périsse tout entier, fais un signe, femme, mais que mon amour dû cesser, il ne peut que s'éterniser. Jette un regard de complaisance aux femmes fortes, aux saintes, aux reines, sur ma fatale insuffisance à te rendre sereine, toujours triste, du temps fané, du moins souris aux vieux damnés. À une prochaine occasion, on vous tiendra au courant. Merci d'avoir passé ce petit moment en notre compagnie. On pense beaucoup à vous, on vous aime fort. Merci d'avoir été avec nous. Bonne fin de soirée.